Ese cabo del macetón. Flojo, traicionero, listo para salir volando en el peor momento. Y vos pensando si lo pegás, lo clavás o le rezás un Padre Nuestro. Bueno, tranquilo, que acaba la idea correcta. Simple, resistente y a prueba de sustos. Solo necesitas 2 coronas y hacer 2 cortes. Eso sí, precisos, bien hechos, sin improvisar. Nada de más o menos. Acá el ajuste manda. Con esos 2 cortes, el cabo entra como tiene que entrar. Queda bien calzado y no se mueve más. Funciona para el macetón, para el martillo y para cualquier herramienta que no quieras ver salir volando por el taller. Es práctico, es económico y no necesitas ser carpintero ni herrero. De hecho, lo puede hacer cualquiera, hasta tu suegra. Y cuando lo terminas, te das cuenta de algo. No era falta de fuerza, era falta de técnica.